ra cái tuyến nào nhưng mà phải 4 giờ 15. Đi đây không? Có chỉ nha, ai biết chỗ. Vô nhà luôn. Đi thẳng luôn, thẳng luôn hả? Xin chào mọi người nha. Thôi, yên tâm không ạ? Anŭn ta nŭn ƀu dŏ sang, ta ƀu sang lăng. Anai jing sang juă tơlơi ñu. Đi thôi. Jing anai tơ̆ng hăng glông anai, tơ̆ng mơ̆t hăng glông, jing anai hăng tơlơi anai ngui, tơlơi anai phê, kơ tơ̆ng ta anai. Jing bơni, yua sân thượng, jing anai ta mŭt mlam dơ̆ng, kơ yua jing anai, khoảng cách bằng gia đình với nhau. Arăng rong rai, arăng yua arăng rong rai mă, prong yơh, arăng rai. Jing reng anai kơ hmâo kơ thư kơ ta. Arăng tŏng ia, ia kơ lĕ lŏn anai mơ̆n. Tŏng ia kơ lĕ lŏn ta lăng kơ ia. Anai, pi ƀăn tơlơi ta lăng kơ ta lĕ, pasal dua, tơlơi jing khoảng cách. Ƀu sang ia anai. Jing anai mơ̆n kơ anai lăng, ia thiăp mơ̆n kơ ta pi ƀăn sang lŏn ta, anai jing kơ anai, phŏng kơ mĕt dra ñu anai, phŏng mĕt dra ta mŭt ta lăng ñu, dŏng ta mĕt dra ñu. Dra tơl ñu anai. Phŏng mĕt dra tơl ñu anai. Mơ̆n anai pêr hă? Pêr, pêr hă? Sưng ih mơ̆ pêr hă? Tơdah kơ anai dơ̆ng ta giới thiệu tui hing čô kơ ta lăng, hăng ta jing, ta tơlơi ta čang kơ ta dơ̆ng. Jing hmâo mơ̆n jing ta jing hmâo tơ̆ng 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 tơ̆ng. Kơ Jrai sang anŏ ñu jing ngui mơ̆n. Jing hmâo anai kơ ƀu hmâo kơ ôh, jing ƀơi jing sang anŏ ñu ƀơi, kơ ta sưng ta jing ta, kơ jing sang anŏ ƀu hmâo anai dŏ. Alo. Anai ƀai anai ơi. Sang ƀe, ƀơi anai kơ mă soi tao kơ anai. Ti dŏ anai, ƀơi anai brŭ tuai lĕ anai ƀôh. Anai, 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 anai. Anai, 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 tui ya. Wơ̆t anai gơmơi pơyơr hĭ tơlơi hiam klă Ih hmâo dŏ khăn krah wai lăng gơmơi. Khăn krah amăng abih hrơi gơmơi mơ̆ng pơ̆k hlâo. Wơ̆t anai gơmơi mơak Ih hmâo brơi ană bă Ih pơ anai. Dưi ngă sa boh sang kiăng kơ dŏ. Snăn ơ Khua Yang, kơ hlâo kơ ñu či dŏ, ƀu wơ̆t ôh kiăng či wơ̆t Ih. Ơ Khua Yang, wơ̆t anai hlâo gơmơi či dơ̆ng lăng amăng mông jơnum, yua mông pơyơr anai, Ih pô dŏ khăn krah pha kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ih djru amăng abih drah, Ih djru kơ pô wai lăng, Ih djru kơ ƀing pô adoh, laih anŭn wơ̆t gơmơi či hmư̆ boh hiăp, Ih pă Ih dŏ hơbĭt gơmơi tơlơi hiam klă. Ơ Khua Yang, wơ̆t anai hlâo gơmơi tơm nao tơlơi jơnum, jao abih bang dŏ hơbĭt gơmơi guah anai. Gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Đầu tiên, đầu tiên, con đó là đọc lòng biết tăng rô, sa tố ba biết ba. sang, ruai glaĭ kơ tơlơi ngă sang. Mrô 118. Anŭn ta dŏ tơguan dơ̆ng mơ̆n. Ta tơpul hlăk ai plơi Thái. Chi hội dih. Dŏ bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng 168. Kâo anŭn. Adai, guah ta ƀuh hăng pran jua kah. Ơ Adai brơi kơ sang anŏ, mơ̆n hăng Adai. Dơ̆ng đĭ sa boh sang. Anŭn mơ̆n hlâo kơ ih đĭ dŏ. Nao pơ wơ̆t tŭ, kiăng bơni hơơč kơ Adai. Hăng guah anai ta kiăng hmâo tơlơi jơnum ngă hơget ƀơi tơlơi sang. Yua anŭn guah anai ta nao ta hmâo đeh amăng hră Kôrintô tal 1, ta hmâo ta lăng hơbĭt. Hră Kôrintô tal 1, črăn 3, ta lăng mơ̆ng črăn 1, jing kơ mă mơ̆ng črăn 8, truh pơ črăn 15. Anai ta kiăng kơ hmư̆ hơbĭt amăng ƀuh ngă kơ ñu klah čun pơ črăn 11. Anŭn kơ anăp ƀing ta hmâo đeh črăn 4 ta kiăng lăng đŏk hơbĭt amăng dua wơ̆t. Yua kơ ƀu hmâo tơlơi dưi ñu dơ̆ng sa lu ôh, tơdah kiăng kơ tơgŭ hmâo dơ̆ng laih, dŭm jing Khua Yang Yêsu Krist. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ ƀu hmâo tơlơi dưi pơdơ̆ng sa tŭ pơkŏn dơ̆ng tah, dah rơngiao kơ tơtŭ anŭn hmâo dơ̆ng laih, anŭn jing Khua Yang Yêsu Krist. Đaŏ bơni kơ Ơi Adai, đaŏ kơ tui lŏn tơnah. Tơdơi anŭn, sŭk hăng tơdơi anŭn, Ơi Adai tui hăng abih bang Ơi Adai pơklaih lŏn tơnah anai. Ñu, Ơi Adai brơi kơ sang anŏ ñu. Anŭn, sĭt ƀơi lŏn tơnah anai, anŭn ta hmâo tơlơi dơ̆ng kơ abih bang bruă. Abih bang tơlơi ta dơ̆ng ta ngă, sĭt yơh ta sĭt tơnah, ƀing hmâo tŭ ta tơlơi. Ƀơi anăp ƀing ta. Kâo mĭn hrup hăng ƀing hmâo anai kơ kah mơ̆n. Tơdang ñu kiăng kơ Ơi Adai ƀu brơi ôh ñu hmâo tơlơi mơ̆ng anai. Tơdang ñu ƀu hmâo ôh tơlơi kơnang Ơi Adai. Sĭt yơh ta Ơi Adai ñu hmâo ngă trông jơlan. Anŏ ñu ngă sang anai, arăng ñu wơ̆t hăng ai ƀu brơi lŏn, truh pơ dua drơi amăng tơlơi ñu ngă trông jơlan, dua drơi, dua tŭ anai, tŭ, dua păn tŭ, tŭ. Hmâo tơlơi ăt anai. Ƀơi tơdah ta ƀu dơ̆ng hăng lu ta tơlơi gleh, tơlơi tơnap lŏn tơnah anai. Samơ̆ Ơi Adai, dŏ Ơi Môis. Tơdang ñu kiăng kơ nao pơklaih ană plei pla ƀôn sang ñu amăng tơlơi giŏng anŭn, ñu dơ̆ng hăng pơtăng. Jing kâo bơni Ơi Adai bơni ƀing ta, jing kâo anai kâo kiăng, jing kâo bơni mơ̆n amĭ ama hmâo čem rông wơ̆t rai kơ mơi hmâo truh kơ rơkâo kiăng ñu anai tơdah kâo prŏng anai jing kâo bơni ñu hmâo wai lăng hăng tơlơi mơak mơ̆ng anai anai jing truh mông anai kâo hmâo dơ̆ng nao hơget ôh, jing brơi kơ rĭm čô ƀing ñu, jing sĭt tơdah dơ̆ng nao, dơ̆ng nao đôč, jing kâo kiăng bơni kơ hăng tơlơi mơak kơ tơlơi anai mơi, jing kiăng brơi kơ amĭ ama mơi. Ƀing ta či ƀơ̆ng sa mơ̆n sơlĕ. Ta kiăng ta čih kơnung, dŏ glaĭ, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ gơmơi, ƀu hmâo djơ̆ gơnam hơget ôh, yua pran sa kăp ơi ñu hrŏm hơbĭt, kiăng mơak hăng sang anŏ gơmơi đôč, ơ bơni Ơi Adai ƀing ta, kiăng dŏ glaĭ hrŏm hơbĭt. Bơni Ơi Adai. Ñăp bơni kơ ñăp, ñăp čih hăng kơ sang anŏ, lĕ kơ anai, ƀing ta hmâo, ƀing ta pơnăp anai, ñăp čih hăng sang anŏ, kơ anai, hmâo kơ ñăp bơni, lĕ čăk yua kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ta nao kơ tơlơi pơjing ƀing ta tŏ tơlơi dơ̆ng, ta tui dơ̆ng hơbĭt. Haleluya, gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang, hmâo dŏ hơbĭt wai lăng gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng mông gơmơi či dơ̆ng tŏ lĕ truh kơ hrup hăng tơlơi hiam klă. Mơi mơ̆n hlâo gơmơi tui tơi, ƀơi pô dŏ hơbĭt abih bang, phung ană bă Ih, phung sang Ơi Adai Ih, truh kơ tơlơi hiam rĭm čô kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt pral. Sĭt yơh tơpă năng tŏ tui gơmơi kiăng kơ lĕ abih bang, kiăng gơmơi hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ pô dŏ hăng krah gơmơi. Mă hlâo gơmơi čih, gơmơi jao abih čô gơmơi čih kơ anai. Mơ̆ng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta čih tơi.